بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس ال50، 50-гӀа дарс ду шуна. ТӀаккха вай дарсий цӀе ат-тавкид, тавкид ю. Тавкид ша сарфехь масдар ду-кх иза. Тавкид иза чӀагӀдар боху маьӀна ду шуна. ЧӀагӀдар. МаьӀна чӀагӀдар, я ша лафз чӀагӀдар. Шиъ ду шуна. Усилительное приложение олу шуна оьрсийн маттахь. Усилительное приложение. ХӀинца цу къоидатехьа и тавкид бохург хӀун ду, и дуьйцуш ду керла тема. هو تابع مكرر يذكر لتثبيت أمر المكرر في نفس السامع. ЛадугӀуш дуй шу? ХӀинца и табиӀ хӀун ю? То есть и тавкид хӀун ю, цо юьйцуш ю? هو تابع, иза табиӀ ю шуна. ТабиӀ бохург иза хьалха дӀаяхана йолуш йолу дешан тӀаьхьа йозуш ю иза. ТӀаьхьа язар бохург хӀун ду хаьий шуна? Шена хьалха долчун роф далахь, и ша чӀагӀйеш ерг ярий, цуьнан роф далахь, роф долуш, насб далахь, насб, жар далахь, жар, то есть цунна тӀаьхьа йозуш ю иза. ТабиӀ бохург и ду шуна. هو تابع. Тавкид табиӀ ю. Юха ас кхечу агӀор аьлчи, тавкидан хӀун хьаракат хуьлу аьлча, шена хьалха долчун йолла хьаракат хуьлу бохург ду шуна и табиӀ. ТӀаьхьа йоза бохург. Кхийтирий шу? مكرر, иза мукаррар ю, юх-юха олу иза. Повторять йиш ю иза, повторять йинарг ю иза. يذكر, иза хьахдо, и тавкид хьахдо, لتثبيت أمر المكرر, ахь хьахайна долуш долу хӀума дуй, иза сацош, и чӀагӀдеш, في نفس السامع, ладугӀуш волчунгахь. ХӀинца ас цхьа къамел дечу хенахьа, ладугӀуш волчунна и хӀума хиллий хоуьйтуш, и хӀума сацош, баккъала хилла хилар, и хӀума чӀагӀдеш, ас и дош юха хьахдар ду боху цо. نحو: جاء زيد نفسه. Хьажал, جاء زيد, Зайд хьавеана, نفسه аьлчи, ша Зайд хьавеана боху маьӀна ду шуна. Ша Зайд бохург хӀун ду хаьий шуна? Кхиниг вац веанарг. Ша Зайд ву хьавеанарг. ХӀинца ладугӀуш волчунна хӀун ду? ЛадугӀуш волчунна и Зайд хьавеана аьлча, хьавеана-те, ца веана-те, я Зайд метта цхьаъ веана-те бохуш долу хӀума дуй, и цунна и хезаш долу хӀума чӀагӀдеш ду. Зайд, пришёл сам Зайд боху маьӀна ду цуьнан. Ша Зайд хьавеана. Хьажал, хӀинца хӀара نفسه бохург хӀара тавкид ду шуна. ХӀара хӀунда далийна? ХӀара далийна цунна хьалха долуш долу Зайд чӀагӀдеш, цуьнан маьӀна чӀагӀдеш, и Зайд ша хьавеана хилар чӀагӀдеш далийна ду иза. ТӀаккха вай хьовсинчу хенахь, хӀара табиӀ ду, هو تابع элирий вай? ТабиӀ бохург хӀун ду? Дера ду, шена хьалха долу дашан тӀаьхьа дозуш ду иза. Цуьнан йолла хьаракат хуьлу боху маьӀна ду шуна. Кхеташ дуй шу? А и тавкид вообще хӀунда ду? Дера ду, хезаш волчун, ладугӀуш волчунна и болх хилла хилар чӀагӀдеш. ЧӀагӀдеш. رأيت زيدا عينه. Суна гайна ша Зайд. Ас رأيت زيدا аьлла, жумлат муфида ю иза. ТӀе ца далийчи, амма цо хӀун гойту, ахь عينه аларца хӀун гойту? И ладугӀуш волчунна суна и Зайд гайна хилар чӀагӀдо-кх. Ас сайна Зайд гайна аьлча, Зайд гайна я бӀаьрг кхетта-те, я Зайд метта кхин цхьаъ ву-те цунна гайнарг бохуш долу хӀума дуй, и дӀадоккху цо. Суна гайна ша Зайд. Кхеташ дуй шу? Цундела хӀара табиӀ ду. ХӀокхунна насб хӀунда дина? Цунна хьалхарчун насб долу дела. А хӀокхунна насб хӀунда дина? МафӀул бихӀи долу дела. Гуш дуй шу? Кхеташ дуй шу? ТӀаккха: ذهبت بزيد نفسه. Со дӀавахана ша Зайдций. نفسه бохург тавкид ду шуна, хӀара тавкид, хӀара хӀунда далийна аьлчи, хӀара Зайд чӀагӀдеш, хӀара мукаррар, хӀара ду хӀара. Муаккад ду хӀара. ХӀара Зайд чӀагӀдеш далийна ду иза. جاء أحمد أحمد. Гуш дуй шуна? جاء أحمد أحمد. Хьавеана Ахьмад. ХӀара ас шолгӀа хьахийна долу Ахьмад гуш дуй шуна? И Ахьмад бохуш долу лафз чӀагӀдеш далийна ду шуна, ша Ахьмад хьавеана хилар. ТӀаккха хӀокхунна роф хӀунда дина? ХӀара табиӀ ду хӀокхунна. А хӀокхунна роф хӀунда дина? ХӀара фаӀил ву. ТӀаккха вай хӀара иӀроб лучу хенахь Ахьмад дуьххьалениг фаӀил ву, шолгӀаниг тавкид ду. Кхеташ дуй шу эццехь? Ахьед кхеташ дуй? ТӀе хьовсал шун. رأيت أحمد أحمد. Суна гайна Ахьмад. ШозлагӀа Ахьмад даладарца хӀун гойту цо? Суна Ахьмад гайна хилар и лафз чӀагӀдеш ду цо. Гуш дуй шуна? Ткъа хӀара Ахьмада аьллачу хенахь, хӀара тавкид ду шуна. ХӀара табиӀ ду шуна. ХӀара тӀаьхьадолуш ду шуна шена хьалха долчун, цуьнан йолу хьаракат хиларца. ХӀара хӀунда далийна? И Ахьмад, хӀара дуй мукаррар, ша повторять деш дерг чӀагӀдеш. И сацош, ладугӀуш волчун гергахь, и Ахьмад бохуш долу дош, и хилар, и лафз чӀагӀдеш, и цуьнгахь сецца хилар, гайнарг Ахьмад хилар, и чӀагӀдеш далийна ду иза. Ал-муаккаду, муаккад. Сарф урокехь муаккад бохург хьенан вазан ю? Исмул фаӀил ю иза? Хьажал, то есть исмул мафӀул ю иза? Муаккад аьллачу хенахь ша чӀагӀдинарг боху маьӀна ду-кх, дуй? Ша чӀагӀдинарг. Ткъа хӀува Зайдун, и Зайд ду шуна. ХӀинца вай аьллачу хенахь, جاء زيد نفسه аьлча, хӀара Зайд муаккад ду. ХӀунда аьлча хӀара дош чӀагӀдина нафс хьахдарца. Зайд. ТӀаккха, ويكون إعرابه, цуьнан иӀроб хир ду, оцу муаккади иӀроб хир ду, то есть, так. ويكون إعرابه, цуьнан иӀроб хир ду, оцу муаккад ду-кх и Зайд бохучун. على حسب موقعه في الجملة, предложенехь деана долчу метте хьаьжжа. То есть и хьенан метте деана, фаӀил, мафӀул, хьаьжжа. ويجب, ваджиб ду, أن يكون معرفة, иза маӀрифат хилар ваджиб ду шуна. МаӀрифат, то есть определённый хила деза муаккад, маӀрифат. Кхийтина шу? А ат-тавкид, тавкид хӀун ду? ХӀува нафс ду, Ахьмад ду. ويجب, ваджиб ду, أن يتبع, иза тӀаьхьадазар ваджиб ду, للمؤكد, муаккадан. То есть чӀагӀдинчун, في إعرابه, цуьнан иӀроб даларехь. То есть цуьнан долуш долу иӀроб хиларехь тӀаьхьадазар ваджиб ду. والتوكيد نوعان, тавкиди ши некъ бу шуна. معنوي, маӀнавий ду, ولفظي, лафзий ду. МаӀнавий аьлча цуьнан смысл, цуьнан маьӀна чӀагӀдеш иза а ду, لفظي, цуьнан лафз чӀагӀдеш иза тавкид ду. Шина декъе декъалуш ду шуна. التوكيد المعنوي, хӀинца маӀнавий тавкид хӀун ду? هو يكون, иза хуьлу, بألفاظ معينة, билггал долу дешнашца. ХӀоккхахь معينة алий шайна дӀанисде. هو يكون, иза хир ду, بألفاظ معينة, билггал долу дешнашца, تذكر, и дешнаш хьахдо, بعد المؤكد, муаккадал тӀаьхьа, ша чӀагӀдинчул тӀаьхьа хьахдо иза, لتوكيده, иза и чӀагӀдархьама. وهذه الألفاظ, хӀара дохкуш долу дешнаш, и маӀнавий, маьӀна чӀагӀдеш долу дешнаш, уьш хӀун ду? وهذه الألفاظ, хӀара алфазаш, هي, уьш нафс ду шуна. Нафс бохург ша бохург ду шуна, ша, сам боху маьӀна ду шуна. Ӏайн иштта боху маьӀна ду шуна, ша. Куллун аьлча массо а, каждый. ЖамиӀ иштта маьӀна ду куллун санна. Кила аьлча шиъ, божарий класс, они оба. Килта аьлча, они обе, шиъ, зударий класс ю шуна. ХӀара дохкуш долу дешнаш гой шуна, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх. ХӀокхарций тавкид маӀнавий чӀагӀдо. Цаьрца маьӀнайца долуш долу тавкид дан диш ду. ويجب, ваджиб ду, أن يتصل كل منهما, церах хӀоранна хотталар ваджиб ду, хӀора хотталар ваджиб ду, بضمير, дамирца. Дамирца хотталар. يطابق المؤكد, муаккадца догӀуш долуш. Муаккад ша чӀагӀдеш долу дош дуй, цуьнца цхьаьна догӀуш, цунна соответствовать деш. И мужской елахь мужской дамир хила еза, женский елахь женский, двойственный, двойственный, множественный. Иштта хьажжий цуьнан дамир хилар ваджиб ду. نحو: جاء الوزير نفسه. Вазир, министр варий? Ша министр хьавеана. ХӀинца хӀокхо бохург хӀун ду? ХӀара нафс гуш дуй шуна? نفسه бохуш йолу дамир гой шуна тӀехӀоттаелла? И дамир хьанга йоьрзуш ю? Вазирига йоьрзуш ю. Цуьнца цхьаьна йогӀуш йолу дамир хилар ваджиб ду боху цо. قابلت الوزير عينه. Сан встреча хилла, сан дуьхьал кхетар хилла ша министрций, عينه. Гуш ю шуна? ХӀара хӀа хьан тӀе йоьрзу? Вазиран тӀе йоьрзу. كتبت الرسالة إلى الوزير نفسه. Ас язйина, ша министрига язйина ас. Оцу меттехь и йолуш йолу хӀа дамир ю шуна вазиран тӀе йоьрзуш. ХӀара вазир мужской долу дела, хӀара а мужской ю. А и женский хиллехьара, хӀара а женский род хир яра, и дамир тӀе йоьрзуш ерг. جاء الوزيران أنفسهما, е أعينهما, шаьш шиъ, шаьш хьавеана боху и ши министр. رأيت, хӀокху меттехь дамир гой шуна, وزيران бохучун оцу шина тӀедоьрзуш дерг أنفسهما аьлла ю, дамир. Цуьнца цхьаьна йогӀуш йолу. رأيت الوزراء أنفسهم. Суна шаьш министерш гайна. الوزراء, хӀара жамӀ ду-кх, أنفسهم, хӀара ю цунна тӀейоьрзуш йолу дамир ю, иштта дукхаллин терехь. احترقت الدار كلها. Массо а цӀено даьгга. Массо а цӀено даьгга, хьавол. Гуш дуй шуна? الدار зударий класс ю, цундела хӀа цунна тӀейоьрзуш ю шуна. قرأت الكتاب كله, ас дешша жайна, كله аьлча, динна жайна дешша. كله аьлча, хӀу китабан тӀеоьцу. فرغت من الأعمال كلها, со массо а балхах паргӀат ву. ХӀа, كلها аьлчи, أعمال женский род, цунна тӀейоьрзуш ю. ХӀара жамӀ гӀайр Ӏакъил ду. نجح الطالبان كلاهما. Шиъ студент кхиам хилла. ذبحنا الكبشين كلتيهما. Вай шин кан урс хьаькхна, ка уьстагӀ бу-кх иза. سكنا في المنزلين كلتيهما. Вай чохь Ӏийна шин хӀусаман, шин цӀено чохь Ӏийна вай. ХӀара في المنزلين бохуш дерг шин тӀе нисво, كليهما аьлчи цу шин тӀе нисво. Кхийтина шу, и дамир роджиӀ хилар обязательно ду шуна. Цуьнца цхьаьна йогӀуш дамир хилар. التوكيد اللفظي, хӀинца лафзи йолуш йолу тавкид, лафз чӀагӀдеш. هو يكون, иза хир ю, بإعادة المؤكد, муаккад чӀагӀдарца. Муаккад иза, то есть بإعادة المؤكد аьлча, муаккад юхадаладарца. И юхадерзадарца боху маьӀна ду шуна. Муаккад хӀун ду хаьий шуна? Ас боху: جاء زيد, Зайдун олий, первый дуьххьалера Зайд иза муаккад ду, ша чӀагӀдеш долу дош ду иза. Цундела боху цо: هو يكون, иза хир ду, بإعادة المؤكد, муаккад чӀагӀдарца, بلفظه, цуьнан шен лафзайца, и дош ахь чӀагӀдой, юха-юха повторять дой, боху цо, иштта хуьлу, боху цо, юха повторять дарца. То есть шен дош юха аларца. Хьажал хӀинца хӀокхахь. جاء زيد, Зайдун ду-кх, муаккад хӀара ду шуна. ХӀара тавкид ду шуна. ХӀара чӀагӀдо, ас جاء زيد бохуш дерг хӀара чӀагӀдеш ду, юха хӀара дош юха аларца. И боху цо Зайд юха-юха аларца. ТӀаккха, أو بمرادفه, я муродифций чӀагӀдо. Муродиф синоним, цунах тера до, цунах цхьаьна догӀуш долу дош дуй, цуьнций. То есть маьӀна цхьаъ ду, лафз бахаш далахь, я цуьнца чӀагӀдо. سواء, цхьа а бахашло яц шуна, أكان اسما ظاهرا, и гуш исам ялахь, أم فعلا, я и фиӀл ялахь, أم حرفا, я иза хьарф далахь, أم ضميرا, я иза дамир ялахь, أم جملة, я и жумлат ялахь. Гуш дуй шуна? Церах муьлхха а хила йиш ю шуна. Тавкид. И муаккад церах муьлхха а хила йиш ю. نحو جاء زيد زيد. Хьавеана Зайд. ХӀокху меттехь лафз ду-кх цо повторять еш дерг. Дуй лафз? ХӀокхунна долу лафз ду. رأيت التمساح تمساح. Суна гайна тимсахь хӀун яра? Крокодил ярий? Суна гайна крокодил. ЧӀагӀдеш далайн ду хӀара. Лафз чӀагӀдина. حضر حضر الغائب. Хьавеана, хьавеана воцуш верг. حضر гуш ю шуна фиӀл. حضر حضر الغائب. ХӀара шолгӀаниг тавкид ю шуна, хӀара чӀагӀйиш ялайна шуна, хӀара муаккад ду. ХӀара чӀагӀйиш ялайна ю до йогӀуш ерг. Хьал, جلس قعد الطالب. ХӀара муродиф ю шуна. جلس охьахиъна, قعد охьахаар ду, ну, лафз ша-ша кепанара ду. Муродифца чӀагӀдар ю. Значит, قعد хӀара тавкидан ялайн ю. Охьахиъна хилар чӀагӀдеш. لا، لا أكتب الرسالة. Гуш дуй шуна, ла повторять дина, хӀара тавкид ду шуна. Ас кехат яздийр дац. إياك، إياك أمدح. إياك، إياك أمدح. Хьо хастор ву ас. ХӀара إياك дамир гой шуна? ХӀара тавкид ю шуна, хӀара муаккад ю шуна. Первыйниг муаккад ю ша чӀагӀйиш ерг. Цул тӀаьхьа أنت، أنت صديقي, хьо сан доттагӀа ву. Хьо ву сан доттагӀа, чӀагӀдеш ду цо. Гуш дуй шуна? أنت، أنت صديقي. هي، هي أمك. Иза сан нана ю. هي тавкид ду. ТӀаккха, то есть, и хьан нана ю, أمك, ас со галволуш шуна йоьшуш цхьацца хӀума олуш соьга алал шуна. Кхеташ дуй? Цхьаъ далахь суна иштта раз хьаьжча доска ца гуш хуьлу, шолгӀа далахь мотт галболий нийса ца аьлла нисло шуна. Цундела ас нийса ца аьлларг соьга хьаалар дехар ду шуьга. أنت طالب، أنت طالب, хӀара жумлат ю шуна. أنت طالب боху жумлат яц, хӀара шолгӀа ялайнарг хӀара тавкид ю, и жумлат чӀагӀйиш. Хьо студент ву, и предложени юха ялайна цо студент хилар, أنت طالب аьлла. اجتهدت أنا. Гуш ю шуна хӀокху меттехь дамир. Ту чӀагӀйиш ялайна, ас къахьегна. اجتهدنا نحن, نحن ю ялайна. اجتهدتما أنتما. Аш шимма къахьегна. اجتهدن هن, аш къахьегна. ذهب هو. ذهب هو, хӀара тавкид ю шуна. ХӀокхо хӀун чӀагӀдеш ду? Оцу чохь йолуш йолу هو дамир чӀагӀйиш ю цо. نذهب نحن, вай дӀагӀуш ду. ТӀаккха اجتهد أنت, أنت тавкид ю шуна. Ачун фаӀил, اجتهد бохучун фаӀил дамир мустатир ю. سيأتي شرحه المفصل في الجزء الثاني, цунах лаьцна хаза кхачам болуш шархь догӀур ду боху, подробно дуьйцуш шолгӀа дакъан чохь. إن شاء الله, Аллахьан лаахь. Аллахьан лиъча бен хила йиш яц, юй? Яц. Мел хан йиса вайн? А? ТӀаккха хӀара юха урок ян юьйш вай? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.